Inida mga panggang istorya ni Pai Inteng. Si Pai Inteng alias Bulagting. Tatalagan ini si Pai Inteng. Dahil doon na yahapot. Para Bulagting ini kan agi pa siya. Sarong beses da mga panggang si Pai Inteng medyo makamundong bareta para sa saya. Na ospital si Pai Inteng. An payo sa iya kang nurse mga pangga. Magpurpahingalo muna. O mag-relax-relax. Ngayon na dahil ma-stress. Na ospital ini si Pai Inteng. Na sobrahan gawin Bulagting. Na sobrahan iyan ang sinasabi. Di iyo nag-relax-relax si Pai Inteng mga pangga. Inoperahan siya kan doktor na amputate ang bitis niya putol ngunyan kang nagkamalay na da si Pai Inteng mga pangga nagngalas da siya tamay nan susaro niyang bitis mana hinapot niya ngunyan sa doktor mga pangga dok ano nga dok tinanggal mo sa bitis ko no naghihibi daw si Seman kitan mga tao ano man napartikan hawak ta pag tinanggal yan mamundo man sa pagmati kay po hantanggapon kayo baga o di pigkalma siya kan doktor Pai Inteng sana maintindahan mo iyan pag-abot kan panahon, matatanggap mo man sana iyan na mayo na susaro mong bitis. Kay puhan ming putulon, di nagparahibi lalo si Pai Inteng mga pangga. No. Dok, ano ang kasalan ko sa kinabanta ng pinutulon mo kong bitis? Pinakalma pa siya kan doktor. Mayo ka man kasalan, mo yung pag-isipon. Tanggapon mo ang mga bagay-bagay na nag-aabot sa satuya, trahedya man iyan, helang o anong bagay, tanggapon ta iyan. Atubangon tang udok sa buot. Asin malalagpasan tan anuman na mga katibaadan, disgrasya, helang na satuyang maatuba. O sige ang hagulgul duman ni Pai Inteng mga pangga. Luminaog da aso sarong nurse. Lumaog da ya. No. Sabi kang nurse duman sa doktor, Dok, marhay na agad habi. Ready na po, Dok, sa pasyente na puputulan mong bitis sa operahan mo. Ready na da. Sa doktor daw nga pag nangalas. Anong sinasabi mo, nurse, na ready na? Tapos na baga. Naputulan ko ng bitis. O naoperahan ko na. Anong sinasabi mong ready na so pasyente na operahan ko? Uni na baga. Tapos na. Kumbaga, job is done. Mahiling da kang nurse si Pai Inteng mga pangga na mayo na susaro niyang bitis. Nagulat da so nurse. Sabi ka sa nurse, Dok, tanong nga Dok, pinutulan mong bitis si Pai Inteng. Yaon duman sumuputalan mo sa balyong kwarto. So, maram na da si Pai Inteng mga pangga. Ano man kaya Dok, pinutulan mo akong bitis. Kalinturado man sana ako. Pagkukuro kalintura man sana ako. Pinutulan mo na. Ang sabi sa Kuya Dok ang nurse, magturog-turog muna ako. Pag mata ko man ako, bitis! Delikado pala ng mga pangga kung kalinturado ka sa naman napaturog kapag mata mo. Paano kaya itong naputol na subitis na amputate na dahil naman ito mapatambo? Salamat kay Janine Comboy ang nagpadara sa Facebook ang istorya. Thank you so much! Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?